Hello guys, welcome back to another vlogs. Pini neli nanglitum aphan honki pen kopipi ale ma, ilitum aphan kopipi si mesenji ma, laso ahormu nanglitum aphan neli pini paklang pon-ikji. Lasi nanglitum kadokave ta neli video along kecheng pen kejut an keleng aphansi kadokave aphan ta choningri-iklo lapen neli channel along nanglitum jongsi subscribe-ik lang pulote subscribe-ik tha Malin Vlogs aphan. तो फ्रेंड्स, हमें सिल्वम के धागे से क्या सामान बना सकते हैं और उसी सामान का फ़ायदे हमें क्या-क्या मिल सकते हैं, तो आज का वीडियो में आप लोगों के साथ यही शेयर करना चाहूँगी कि सिल्वम के धागे से हमें क्या फ़ायदा हो सकते हैं। तो आप लोग मेरे वीडियो पर बने रहिए। এইটো বেগ বনাইছে না দাদা? অ, বেগ, বেগ। এইটো, এই, কি কয়? এৰী, এৰী। এৰীৰ বেগ হয় ন? অ, এইটো ৰং দি দিছে আৰু। আৰু এইটো? এইটো এৰী। এৰীৰ কিবা শ্বল নেকি? মুগা, মুগা। মুগা? অ, মুগা হয়। এইটো এৰী। তাঁতৰ হয় এইটো, তাঁতৰ হয়। মুগা হয়। অ, তাঁতৰ। Muga mati. Laso, lake, hula bang, tasar, tasar. Oh, lahai eri ase, all are eri. Oh. Laso mane eri, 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 eri lo. Oh. Eri lo. Lake kopilo? Lake choi ma? Eri lo, choi. Oh. Sweater demonstration aphan hedi yo. Oh, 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 nang kibu lo lake. Kibu ha? Oh, upsi, toksi kibu lo. Ahon upsi he? Oh, ahon, ahon lake ubali lo. Ala, ahon ke ahon. Oh, ahon ke ahon he. Ahon ke ahon, upsi kibu ya lo. Hai ke, bampi lo lake lapusi lo, ver pu. Jok ong mi ong pu, hon ki ahom. Ape ke hedi. Jok ong lok ong pu. Khelo kipi det mati an susi lo keme. Pu bahut hedi. Khelo kipi det do, khelo kipi det do. Kosonsi chini ponte la netum la kenam, lason ape pen pa pangthek thek ma phelo kipi ape. Phelo kipi ape, pu ke particularly ne nangthan je. Ta phelo kipi ape dun ke asap et do muchot. Oh, phelo, ta phelo phelo kipi dun ke na, oh, penang an ningkan ingkoi an ta do netum chethak na ako pone pai do thak. Non ningkan ingkoi an ta lok dop la. Tang mane, oh, aini lai lo, lason ke ape masi kecheng aini lai lo. Kecheng, oh, ingkoi ape ingduk bang lui an hedi. Lok hap di mati. Oh, oh. Ana chok-ong lok-ong ko. La, ako isi ape ri ta bang la lo, osomar atum aphan amek kepajang aphan ta hedi pe la, ja, oh, oh, mati, amek jang ithek lo. La. Ako ma itum, Karbi atum mek jangso pu ta do do. Mek jangso do do. Oh, mek kalang. Kai mati di, ta kalang. Ape jongsi koke aphan papipi te me-o lo. Oh, ako laso ape pen ne bang hedi. Experience avelang hala, monit atum ke-en abang ke sa. Ajo arep amoi keso atum ke hedi. Oh, laso. La, kilim, laso ape kilim, aber kilim me. Arep amoi so ta me. Oh, laso aphan ta me. Oh, me. Oh, laso alam abang ini non si arjulong la. Laso alam ini ta di tuma sir atum hedi officer sudi akan chot lang labang ke. Seta la je abang ke kroi me. Je abang ke hedi. Bihen ko ta ne pai tum ko nang. Oh, oh. Ahom pibom mati di. Oh, oh. Lasi. Ahok lo laso alam abang ke. Laso alam abang ke. Oso apu ta a-shape do do mati di. A-shape do do. Laso a-shape ta me ne pai tum chethek nong de lo. Ta me laso je along su bihek pen ke thelo. Non ko seta dolang, seta. Oh, oh. Banbe. Choro lo la. Choro lo nang kethan lo pa. La amen ketok ateng lo. Oh, oh. Lake sonni mati. Lake ingki anipi lapen ta sa hala. Mo pen nangji. Future angki anipi atum kelok do pu lason lo yo ahon. Oh, ahon. Labang ke non son hanjor he, habi ta bostu ke pipi do mati arvo he. Oh. Belek ingki an arvo la bhere pide pipi do do. Lason erde titi lo. Ahon hedi. Latum abang ke lake yo sasar atum abang lo wild muga, latum abang ke lake muga lo. Oh. Lake mulberry, lake inglet athe he. Oh, oh, oh. Itum chupo, itum chepa-ik long, itum inglet adi. Laso a-ingki abang lo lake. Oh, laso ingki. Sensitive ko pangreng sumo. Laphan he? Angni mo ne, pangreng seta lang chinglu asi, kepangreng angdeng. An kipi gente latum me belek ma, ma sorbo si belek, pipi lo he. Latum abang ke muga atum me belek arong do. Muga atum mane, arvo ave pinang ne, arong si padun, bahut dak do mati. Oh, oh. Angki do he, lapusi lo dun ko, dam mate ang sunet ko. Oh, lason amena nang sunet pharo. Itum kechom ki ke dam mate angsong arlu et mati. Ki anak thak arlu et atum. Oh, kalang. Arong si sunet. Oh, tengah dam lo tang ko arong si. Lama diri tum kan mangke arvo ave si rot, lahan, itum le lai pan ahan bhaji ke, lason rot pung pung si pinang ko rijam nang ko latum. Oh, arvo ke anta belek belek di lason ki kecho. Inglet lo. Lake muga along belek do, itum Karbi pingke ko pitong pu ini raji. Lahenlo jo. Nang men bang ason lote nang kethan ma? Sabina Taropi. Sabina Taropi di nang. Dak si Juklem. Choro lo nang, nang pachini dun pa. Lake di. La AKH pu ladak ati kethap adim lo. Oh. Hala latum aphan hedi. Ati kethap adim lo, lahai ke damet pen kepabon adim lo. Oh. Latum ke la ati pen ya apang, oh, damet pen kepabon. Pachepahomi aphan la hem ichong ki ke. Hengno arvo kethi la, oh, thang thema di. Latum aphan nang lason kalilo. Oh. AKH pu nai pivek nangpo. Apare. Lake ingki ahom kehek abostu lo. Ingki ahom hek pute itum jongsi large scale keklem pute ajon tin hek ya, kalang. Pet mati di. Lapu ingki ahom aphu along lapu palut longpo. Ingki lapu tung lote pu chi-ek po jo, lapu chi-ek po. Oh, hala ahom. Pok the pong ke. Angki a-ok hok po. Anta angki ok aphan chutbop nangne. Chutbop mane di avi pejang lo tangte ladak stain dokokpo. Stain pute aphik dokokpo. Aki-ik lason dokokpo. Anke stain ke kat kelong aja aphik ke. La ingki ok avi jongsi dolote hedi. Ahon hedi klar pedetpo, ko temot detpo. Katemot aphik ke hedi. Hala abang alang ke hedi. Temot olo, aphik ingdaron olo. Lasi la, upeng kote ingvai-et nangji. Chiri-o nang. Chiri-o nai lake, lake ingki ahom kehek aphan. Lahai abang ke ingki he, hala eri he. Eri pu atum aphan hedi. Itum hem chuang ki atum aphan kipipi he. Lake siru he jo. Jo lalo. Oh, sislo amulo. Labang itum kechocho itum hem along do-o ke angki an jalo. Lahai kemang dovai asilo. Hala son ta jo. Hala son ta. Ibi. Hala abang ke aphrang keklang cheng machine abang lo. Hala ke kopi aphan lo la hon. La to hon kecheng machine lo. Kecheng machine hedi. Tame lapen aso si better ke non latest lake abang lo. La latest version lo. Oh, latum abang hedi. Latest version abang lo. Oh. Labang ke chargeable. Oh. Battery abidi seta non mata on me lake, non mat ke jo lake charge seta me la charge hek jok lo di. Charge hek jok pen seta me jo non ta jo charging bomlo lake. Chargeable arlo mane battery backup dolo. Computer atum son, mobile atum son. Mane those days, mobile atum son chok kali ajar ason seta me, itum mane phone seta me smartphone lang lo. Machine te seta me smart machine lang lo. Smart machine le hedi hon. Oh, smart machine lo. Lake jongsi emergency pute, arnisi ning yang kok ning je non lo. Emergency pute he. Oh, oh. Jongsi jeng sipse pute ajar machine na one lo. Lalo tema. Seta ako ko, itum epai itum iphi itum kecheng ke. Ilina pot ke di chiklo jon phli, mate chiklo jon throk nangkok. Kala. Lake nini ko na standard. Oh. Ako itum ilina hon phli along nang textile along ke no. Ilina hon phli along ke bang phli episode nai. Oh. Bang phli itum ke 5,000 into 4 ke 20,000 lo ilina. Hon phli. Seta depend upon la angkhar aling he. Nang lake kichini chini. Lason lo. Latum ta hedi. Anjam modern technology use si pensi. Oh. Production ongchet po ma. Oh, oh. Latum hedi pihon kitum he. Kar-ong pute ahon kethe si kar-ong. Oh. Ari pen kecheng bang. Oh, oh. Ako kelang me lapen kang-ar, mane kang-ar, kangduk, arjangvet lason aphan hedi. So nangpo. Ili Karbi atum ke hon, itum hon. Tu o ma di mathe. Mane itum eri pensi jengpo. Oh, jengpo. Hala ke methai methai ko hala ke. Mane hardik ta hardik ko. Hala ke. Ai, itum ke bolu ke yo. Oh, lake kecheng. Jang itum Karbi Anglong me lo lake bang machine pen apot bang. Machine kecheng ape bang hedi labang ke. Oh, motorized lo hel hai bang. Oh. Lahai ke. Oh. Export hai ke melo. Oh, hai ke. Export melo. Oh. Ke export lo pute business ke. Business ke export. Oh. Si. Ni methang jeng apot bang lo. Bang homemade bang lo di. Itu kan Delhi pen bang lo. Amatsi la Hindu atum athek abonai nai bang. Amatsi ni bang, itum ke labang si pidunji pi lo. Hala bang inep inep chet lo phelo ta pipi ahon lo labang ke. Anke lason nang itum si Hindu atum alek do do mati. Tang tang aphan ke di. Lason si ke nangpo. Oh. Lasi hala Delhi pen si bang ke nangpo si ke bang. Kepaklang. Oh, mane, La, iri pen kejeng ahon bang lo lake. La machine pen kejeng. Machine pen kejeng bang la hedi. Machine pen kejeng bang lo. Lake la ta phelo kepipe he. Ya. Seta me lake ini hang aling si parting lo mati. Mane ke pharle ini hang tik lo mati. La bang inep lo. Lasi mane latum man ke condemn kali he. Seta me pini ehem abostu. Design aphan pini kira aphan bote la. Ehem, ehem, limu che. Oh. Commercial large scale aphan lo. Chepaklang aphan lo. Karbi atum si use lo la, hon lam nang. Oh, hon lam, oh. Nangtum handloom along bang koson pini la peran susi modernize su po, mini joy chet po. La bang Karbi hon lam lo. ma. Ingsam-o dei. Kangsam-o dei. Nanglitum jongsi ladak dolo putangte, prapjin pen Rasinja Asong asai hem along an nanglitum anong-e kachingthum nangji aphan si pachini le thotlo. Rasinja Asong asai hem along le nanglitum. Senso pen neke kelak ong sing ni lun lo bai ni ta jo di sen lak olo ma nang ta. Lak olo. Pini netum pini momo ta cho, chow ta cho, kecho abang nangliphan nangpaklang kledetlo. Non hala puke program suli bom lang lun kelun kekan lok lang netum kelang dun un-edetlo, keng kesong madang nangli joilo di sen. हम दोनों काफी थक चुके हैं, हम दोनों अभी घर जाएंगे और रेस्ट करेंगे। Hem lerokpo, mek jangpo. Kadokave ta neli video kecheng pen kejut an langlo pusi neli ning chethelo. Lasi next video along le chetong thunang. Bye bye. मिलते हैं next vlog पर. Bye bye.